Mat wat fänkt mer un? Gruselwusel Villa. Zur Ofwiesslung eng Kéier. Wierklech? Okay. Yes. Okay, anscheinend wëll et dat net dat Spill erëm. Mee bon. Englänner. Alles mol eng Kéier och sou seelen, dass de sou eppes hues wéi dat dote vu Clans hier. Meeschtens Multikulti och. Schwäiz, Frankräich jo ëmmer déi Mëschungen an Däitsch, Österreich, Co. Ja. Na, si fueren och interessant. Alleguer dat nämmlecht dann, oder? Nee, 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 och e Yoshi-Bike gesinn ech. An e Waluigi, jo. An e Shy Guy. E Shy Guy. Schénge sozial Leit ze sinn. Jop, ech mengen och. Okay. Green. Ah, shit. Oh mein Gott. Ah, schein, scheine Versuch awer. Viel zu früh geschossen. Oh, Daniel, die will ich rein. Ja. Ah, den huet nach een. Nach een Def. Voilà, den 94, 95 gebombt emol. Nach eng wat äh. Tip top. Oh, hier nach en Daf. Oh, awer net méi laang. Okay. Lol, déi man Team Rape. Komme Greens nach hannen Erik oppassen. Oh, RIP. Mir hunn Top 3 de Moment. Nice. Ech leeën nach an dat éischt Item eng Banann do, Erik, oppassen. Jo. Komm, nach e Schock oder sou. Voilà, Top 3 ass safe. Okay, so, gut. Bottom 2 doch, dann nice. Mhm. Alter, wär ech net gebackspammt ginn an der éischter Ronn. Ja, dat war wierklech och fair, hat mer Chance mat den Green Twice vun him do, well bei mir Daniel war quasi getraff ginn dee Moment. Ja, war bei mir net. Okay, Baby Park, déi sinn, déi si cool. Okay, déi sinn, déi sinn méi sympathesch. Dat war et dann. Du hues jo Opnahm gestart. Ja, ja, ech hu se gestart, keng Angscht. Ah, okay, okay. Mëttlerweil ugewinnt, dat ech och net méi soen, d'Opnam leeft. Ja, also schwätz eng Kéier, ass net komm. Ech hat, nee, dat hat ech scho virdru mam, mam Chris an Daniel nach Ah, eenzel sou. gemaach, wéi s du. Okay. Am Fong sollt de Match jo schonn um 9 ugoen an net um 20 vir 10. Oh mein Gott, unser Baby. Okay, ah, ja, da kucke mer elo, wéi dat ergëtt. Rip Top 3. Dat war et dann mat engem sympathesche Clan. Fucking Laache vun dem Waluigi, gell? Oh shit. Wahahi. Äh, dat hunn ech gewaart, merci. Okay, éigen Teammate zu an oder wieso net? Bon, déi huet emol eng schonn eng gutt schéin Top 2 do. Do kënnt de Shy Guy no. Backspammen mol ronderëm, oh sorry Daniel, mee bon hien ass och mat getraff Nee, ginn. war näischt. Okay. Ja, ech hat den Wiki gepasst. Kënns du laanscht? Okay, also. Ass weg. Green Batman. Da kuckt dir fir do gutt fortzekommen, dat leeft gutt de Ja, Moment. dat maache mir. Dat maache mir. Ass schon. Voilà, ech hunn nach een do gesniped. Mäi Gott, déi rape sech selwer de ganzen Zäit. Ech mengen net, datt déi teamen oder d'Spill verstanen hunn net, wéi dat als CW soll oflafen. Waluigi hei iwwerronnt ech bal ey, what the fuck. Ech wëll awer net mat dir, ech muss rot. Ah, géint net. Daniel, kriss, kriss du nach? Kriss. Ja. Okay. Ziemlech gutt dat do. Ech hat sou Virgefill dat déi bësse kéinten vläit easy ginn, mee ech muss awer erschreckend feststellen mat hiren Teamwapes, wa mir eis opreegen mat eisen Teamwapes, dat ass näischt dogéint. Ja mee si maachen et jo express. Ech mengen och, also et kënnt esou obvious eriwwer, ne? So free for all so. Ja, mal kucken wat dabei rausgeht. Ech wëll éischte sinn. Ech wëll awer nee, nee, ja, ech... nee, ja, mee, virdrun huet een op der éischter Piste huet een eng Feierblumm gespammt an war nëmmen e Géigner virun ja, him. Ja. So what the fuck? Dat ass jo keen riets gefuer, oder? Ech mengen vun eis war kener fucks not. Bon, ech kucke bëssen hei hannen opzemëschen dann. Okay. Also ech hunn scho rausfonnt am Time Trials dat riets fueren, also am Ufank riets fueren ass ass besser. Ja. Och eleng fir herno de Shortcut ze hunn. Lol, ja. Lol, deen ass tatsächlech vum Hummer do getraff ginn. Oh, déi Banann. Den Erik senger Ronn. Ah, fuck, déi Greens. Banann, eng Banann. Ah, déi Course gëtt bësse méi kriddeleg. Bon, Ah, da, da dat kënne sou mer als fir. Streck. Gëtt eng Blue op hir eege Leit gëtt déi geschoss, wisou net? Net vläicht en Horn. Ja, pass op, Daniel, Erik, ups. Ech hu Schock. Wäerten ech man, oder? Jo, jo, das. Yes, ma fir eis zwee, dann hu si eng safe bottom two do. Hues du nach, wou bass du hin? Hues du aktivéiert oder? Ja, ech hunn nach Schrumm geklaut. Ah, sorry, ech hunn direkt agesat, well si do mat. Schéissen eng Red op de véierte, vläit kréien ech en nach. Ech hunn nach e Bu. Ok, gutt dass en s. Ah fuck, ech ginn nach. Pff, ass duergaangen. Ah, dat ass och gutt. Mä bon, si hunn eis do quasi mat der Blue Shell gehollef, well ech mengen, wéi ech dat gekuckt hat, war e bësse sauer fir nach do iech no ze kommen. Jo. Jo. Ah, déi waren een an zwee an. Dat war bestimmt am Call esou, hee freet ween ass éischten, ech, ok, kriss eng Blue Shell, fuck you dude. Bon, spéitstens um Méindeg gëtt da wësse mer wisou wat leeft. Déi Streck war vill ze vill Experiment, géif ech mol einfach soen. Wéilt der Wipfelweg oder wat hutt Dir? Mir hu Royal Raceway, Cooperstadt an der Wipfelweg. Gëtt ëmmer deem seng Streck gewielt, oder? Ech Hidden Park oder dat. Bah, eis Wuselbiller kroume mer jo awer elo. Jo. Wat ass lo? Animal Crossing. Yes. Summer. Wow. Dat déi nach ëmmer keng E3, keng Direct fir dat Spill erëm erausbréngen. Fir dech kënnt lo mol eng Handy-App. Mhm. Naja, da war nach eppes, hat ech wollt ver vergiessen. Ech haassen de Genre. Ja, ja, dat giff, dat giff nach mega goen. Ja. Jo, mä dat gëtt déi décksten App, déi se jee gemaach hunn, gell? Ja, mee Carpador, hallo? Ja, ech weess, dat ass schwéier, dat ze toppen, mee. So mer net, dat ass wierklech dat Spill, wat ech nach gemierkt, also vum Kucken hier um Internet. Dat Ah, dat ass mega geil, Mann. Ech spillen all Dag Carpador. Ass et wierklech just, dass de Carpador kanns betatschen? Méi ass et net. Naja, den, den Nee, net. Kanns du muss en trainéieren. Oh, what the fuck, was net trainéieren? Weess Äh, du, wéi du schlëmm muss dat en ass? trainéieren. Den, Muss en trainéieren. den Zweeréck seet hei, lo maach mol Stopp mat Rocket League, ech muss mäi Carpador fiddern. Ja, ganz genau, sou geet mir och. Dat ka jo net sinn. Ah, nee, ka. Äh, wien ass 3? Ech sinn 3. Okay. Ze säit Doppelwürfel. Äh, wien ass 1? Mir, Äh, oder? Daniel. Ja. Mach Top mal. 3 de Moment. Mach mat enger Blue lo fir zwou Ronnen. Annerhallef. Ah, ech kucken och Gas ze ginn an dann treffs de Ech si hunn nach. keng Hupe, dat ass de Ja, Problem. ja. Oder mir kucken zu Ah, 2, dat 3 nach ah, ze kann kréien. se, dann gi gi mer Top 3 sûr. Oh mein Gott. Ginn zwar op sûr letzten, mee ass egal. Ah, du kanns nur einen hitten, wanns si hunn alle zwee Bullet Bill, okay. Ja. Dat ass, dat ass d'Äntwert do drop. Also nee, Eric. Ah Gott, wa mir och hei sou ronderëm failen, dann kanns, kanns de schéissen. Mir, mir bleiwe stoe virum Zil. Ja, Okay, Kanns. Ech hunn nach e bësse gesackt. Zill nach eréischt, déi du Items kriss. Jo, ee krut ech. Voilà. Gutt, gutt. An déi helleg Musek. Déi helleg Musek. Déi herrlech. Ah. Nom CW weess de wat ech maachen. 3DS un an nëmme go. D'Fro déi ech mer stellen, ass et wierklech dat 3 wéi 3, 4 wéi 4 eis dann als Ekipp besser läit wéi 5 wéi 5, 6 wéi 6? Also 6 wéi 6 wéi 6 gleef ass eis net eis Saach. 5 géint 5 Absolut net. fänkt et och schonn un esou killeg ze ginn. Also den nächste Match hätt wahrscheinlech 5 wéi 5 da gehale ginn, MKU. Jo. Ech wollt elo nach Ja, ufanks eng Kéier e ginn bëssen och, ja. testen. Ja, also wéi gesot, ech giff wann et geet ëmmer 5 wéi 5. De World Cup muss leider 6 wéi 6 gefëllt ginn, mee ech mengen op 5, 6 wéi Ah, 6, de Deluxe, jo, ja. do hätt ech mol elo net vill Hoffnungen. Upsala. Okay, sech ech krut grad d'World Cup Notification, datt se am Gaang sinn ze iwwerleeën 5 5 ze maachen, fir datt e puer Ekippen nach kéinten joinen. Een a puer Ekippen joinen. Maja, et geet drëm wéivill Länner déi awer Krampes hunn hir hir Leit zesummen ze kréien. Ja. Datt se dann 5 wéi 5 maachen, dat d'Kadere méi kleng musse sinn. De Moment si just, wat sinn dat, 11 Ekippen ugemellt, also 11 Länner. 11 Länner? Wéi ginn dann an Däitschland, also wéi ginn do Ekippen ausgewielt? Dat ass eng gutt Fro, déi wäerte just ënnert sech do. Wenn déi just eng, eng, zwou froen, déi beschten halt, an dann, also jo so jo, wann net, dann ginn déi nächst Wahrscheinlech gefrot. ginn d'Leit gefrot, deen déi 3, 4 grouss Ekippen, déi kenne sech alleguer. Oh Gott, dat war schlecht. Plus 3, Erik? Ja. Oh, do war eng. Eng Kolonn, ja. Kuck enker kurz no hannen, ne? Si si se iwwen. Ech hu Gu. Ja. Ganz, ganz. Ja. Lol. Kritt eng Eng Blue. eng Blue Shell. Ech net vill, sech all ofwieren. Nice. Sonst packen. Äh, nee, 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 ma Ech hu Schock. Schrumm, schrumm dono, Daniel. Du bass, du hues nach wäit Virsprong. Geh déi Riss net Kommen, an. kommen nach Reds op den aneren Ech hun net also gepackt. Oh, Ja, mee egal. Schnell. Eng Banann. Äh, Si kann ech rape. Schock man? Ech soen, hm. Äh, no de Würfelen. Dann man ech Schock. Maache fir Wenn et dech lo nee, schwer net. Ja. Oh lol, Ben, déi ass no dir Ja, gaang. déi ass, ass okay. Déi ass laanscht den anere gaang. Äh, vu mir aus kanns de scho bu. Net. Okay, wou sage se? Ah, fuck. Ja. Dann huet och nach gedodged. Ass okay, dat kompenséiert sech. Si si leschten, Daniel ass éischten, du bass drëtten, Chris, ne? Jo, perfekt. Okay, perfekt, dat. Also ech hunn ech hunn ëmmer virgestallt. Ja. Also war eng Zäit eent, dann hate si zwee, dräi, véier. Et waren déi Reds, well da sinn sinn och bei mir wéivill laanscht gaangen, nodeem ech do vun deem enger getraff gouf. An domat huet den Daniel egal wéi seng Eent och Ja. souguer mam Dodge. Josh, Joschespiste. Ey bon, wann ech wierklech mierken, et ass elo mat 5 wi 5, 6 wi 6 fir eis einfach too much, datt mer all Kéiers d'Flemm och nëmmen do hunn. Muss ee kucken wéi mer et maache mat den offizielle Ligen. Ech léiwer wa mer soen einfach eemol pro Woch, allez mir vill spillen 4 wi 4 géint iergend eng Ekipp wou mer Loscht hunn oder esou wéi do all Kéiers d'Flemm ze kréien. Jo mee keng Ahnung WC kanns de och am 4 wi 4 net klatschen also oder Chumpy Brothers. Dat Wa mer, ech weess net, ob mer si, kënne mer géint si eng Kéier 6 wi 6 spillen, da gesi mer jo. Déi hei géint déi mer elo spillen, oder? Jo, jo. Ech ka froen. Well da kënne mer vergläichen. Si si jo, also ech schätze si elo als vill méi schwaach wéi mir an. Esou wéi et momentan leeft, sécher, jo. Jo. Also se wierklech elo nach do een Ersatz geholl, et war jo elo een gaangen iergdwéi sou eng Geschicht, datt dowéinst näischt geet, mä wann ech déi Teammates do gesinn, dat huet, oh dee Sch Lol, dee Schock. Ja, ech mengen Ah, et hien hätt huet do gespammt, ja ok. Ech weess net ob dee Scheiger do net Disconnect vläit krut, mä bon, si elo laanscht Daniel. Dee Scheiger hunn ech, obwuel nee, sou wäit hannen net, ech weess ech hunn deen zwee oder dräimol getraff. Ah. Oh mein Gott, die Oh Bomb. mein Gott. Oh. Oh, nach eng Wo, Bomb. nach eng. Lol. Ja. Pass op déi Banan do, ass jo komplett blöd. Jo, hal op man, ech hunn meng Kéier verkackt doduerch. Wien ass fënneften? Wien ass véierten? Gina, ne? Si, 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 mir sinn Top 2 de Moment. Oh Gott, do läit nach eng Banann iergdwéi. Ah putain, déi ass fies. Oh Gott. Ah fuck. Ech hoffen se geet nach op hien. Yes. Ah, ech krut en. Kënnt eng Blue. Ja, ja, ech hunn en. Easy. Schéin. Ah fuck, ech gi gewett. Ja, den huet nach zwee Reds. Déi gewett ok geet op dech, lol. Noch gewettet. Ja, ech hat schon. Spots Äh, hier bass du misst fënnef? ass. Okay. Ech si 3 fënnef, 4 ja. 5 Ja, ja, nee, mir okay, 3 dann. si bottom 3 ass ok gutt. Ech schreiwen dem Schalke seng Punkte mol léiwer op, well hien ass e bëssen ze verdächteg. Ja. 12. Ma ech sinn da mol off, ne? Jo. Ça va, Jo, Max. bis dann. Bis nächst Kéier. Ciao. Déi Double Bomb do, ne? Ja. Ja, dat huet. Dee Sutz. Ech hu Magic Pistol GTA. Ech hu Rainbow Road geholl. World Cup Chat geet richteg déi geil of. Eng hefteg Diskussioun. D'Japaner wëllen anscheinend guer net matspillen dëst Joer. Firwat net? Well se mam Playstyle vun Suicide Sandbagging a sou am AKV de lass hunn oder sou. Suicide Sampling? Sandbagging. Dat ass wann s de dech zeréckfale léiss. Déi ganz Zäit no 180 fiers. Ja, ja. Dat ass eben am AKV ass dat extrem schlëmm. Elo gëss de net no hannen reset wann s de no 180 fiers. Ah, no hannerzeg fueren? Yes, yes. Dat ass jo domm. Dat hunn ech jorelaang misse mat TL Mario V maachen, gleef mer et. Dat ass jo iwwerhaapt wat. Da fiers du an den Ligue fiers du Matcher just no hannerzeg, dat ass richteg. Dat ass jo blöd. Dat verstinn ech zwar dann, also. Mä bon, si wéi hien do schreift, den Haaptadmin, d'Leit missten hir Mentalitéit mol endlech änneren no all deene Joere vläit an deem Spill. Ech fueren an gutt Items sou fir d'Géigner ze killen, dat ass jo awer wann s de méi lues fiers an hannen no fiers ok, awer net de verkehrte Wee. Oh Gott, déi Blue, wat wëllt dat? Wat huet déi fir eng Dingens do? Roger. Roger. So. Oh mein Gott, die Bombe. Ech weess net wéi laang ech nach hei. Okay. Ah nee, do kënnt nach eng. Ah sorry. Luigi huet eng Bomm. Ech probéieren hei nach ze treffen. Oh ech hun zwou Bommen op éischter Plaz. Ech kam eleng op déi lenker Säit. Oh nee Moment. Ah fuck. Rip. Waart ech huelen dee Shy Guy nach, oder? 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 Nee, deen huet Reflexer. Dee Waluigi fiert esou komesch, ech si mat deem einfach net eens ginn do. What the fuck. Putain, ech muss mäin Discord mol muten, dat ass grad bëssen too much deen 50 nei Noriichten hunn ech do an deem World Cup Chat. Wien denn déi 10, 5 Minutten do oder wéi? Ja, ech hoffen d'Opnam net de ganz Zäit dudung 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 gëtt, da gëtt de Metz rose mat mer. Kréien ech eng Kritik. Wien hat d'lescht Kéier vun iech do giess an deem engen CW? Dat muss ech och nach eng Kéier mer eranzéien. Du, du héiers den, den Eere knätschen. Ah, hast du gekuckt? Ech hat null gekuckt, ne. Ah, du héiers den. Dat war de Sam. Oder war Sam? Ja. Dat war de Sam, Ech ja. iessen net während CBen. Okay. Gott verdammt, ech drénken eppes, ja, awer net. No, ist gut. Ech hat mengt, den Erik hat opgeholl. Nee, nee. Et ass mir schäisegal, net dat herno gesot gëtt, wann d'Hell däerfs ni eppes iessen an drénke während dem Match oder sou. Sinn op deem Trip ukomm. Oh mäi Gott. Déi war net vu mir, Chris. Ah fuck. Nee, nee, nee. Shy Guy, do wou ass dat elo hin? Ofgefallen Oh ass ass Gott, Daniel, oh mäi Gott. Oh shit, dat do huet komesch ausgesinn. Ja, hien huet eis och méi geholl. Bah, ech huer e bësse méi d'Kéiere méi laang, da kanns de mat dem Hu mat dem Horn eppes probéieren, Chris, mat him. Ja, ech probéieren einfach. Ech hat net kein. Een ass zwee. Si si en Top 2. Oh, si sinn een an zwee. Oh mäi Gott. Schéin. Ech setze ech setze keng Bomm do bei deem an. Dee backspammt dat och nach. Top 2 ass mer bëssen ze krass grad. Daniel hues de Chris mol nach bëssen laanscht mat dem Reds. Oh. Ja, net anbestellen dann. Ja, dat leet mer net. Schon an der an der Reds kann ech eng Bëssen. Jo. Okay. Ech kommen. Okay, wart schon. Just hei nach, okay, den Erik fiert dohinner. Ah, dat gëtt dauert vill ze laang. Den Daniel fährt, das ass gutt, gutt Ah, rape den Shy Guy do. Ah, looss et sinn. Komm han e Bruno, geil. Ja. Schade Bu, Daniel. Pass op. Ja. Setzen de Billo an. Den, ähm, de Bu, GG's. What? Dat do ass den Doud. De Plant ass den Doud. Du häss net däerfen op der Bréck déi déi Wetz do schéissen, Daniel. Oh no. Lol, déi Blue Shell. Oh. Yes. Oh, jetzt sinn se dat nach richtig kompenséiert, mee schénge waarm ze sinn elo. Ja, déi Wetz, déi war net dat. Ja, ech hat Naja, just vun gewaart, mir bis dat d'Blumm war. fäerdeg war. Ja. Ne, ass net schlëmm, mir hu jo genuch Virsprong, mee trotzdem hunn hei net gutt ausgesinn an der Course. Et war jo och hir Streck, also si wollten déi jo onbedéngt hunn. Ja, dat stimmt. Ja, si schreiwe 5 wie 5 wär mol kompetitiv. Enges Daags ee Moment fir een do komm Mario Kart oder wéi? Ech kann déi Diskussioun net duerchliesen. Ah fuck, de krut mech och schéin. Oh nee, falsch Richtung. Ah ja, Reds okay. Sinn een huet op 6 och der Reds, kuckt dat der fort do kommt. Oh mäi Gott, eng Banann. Bumerang. Wunder. Ech hoffen ech krut dech net Eric. Nee, ech si vun Reds schon. Ah, oh Gott, déi Kéier do, dat huet kee gesinn an der Opnahm. Fuck. Sou, elo hätt e sech erëm selwer zoufwiesselen, okay. Ah Gott. Ah, da kriss de zréck. Schade Bu op 6. Yes. Ja. Okay. Krut eng Banann. Oh, keng Këscht, déi do kéieren. Do ass eng Bomm, Chris. Ah, fuck. Ja, Ech hunn se och. Kënnt nach eng Red op dech, Eric. Ah, ech gesinn. Oh, lol. Ah, doch. Ech hunn éischt Plaz. Schéin. Oh Gott, dat Horn, do war nach den Doud bal. Sinn nach 4 ginn. An ech mengen, wann ech dat do gesinn, voilà. Ech sinn a 6. Do si Bottom 2. Oh. Schéin. Okay. Ass gutt gaangen, dat do. Oh, wëllen se och. Ah, mee dat do misst gewonn sinn. bëssen ze krass Punkten, déi der do virhudderen. Dir Suchtis. Oh, sorry da. Was haben sie da bekommen? Ah, fuck, wien auch immer die Wette geschoss hat, se waren dout. Ech probéiere mol awer Topsport. Yes, dat geet. War Fälle genoss a Lakito Yep, yep. Okay. Nice. Logik komm raus, awer wéi. Ech mengen et gouf awer et gouf Spiller do goung dat net net. Ah, déi Queens. Okay. Schon eng blo Schell, also meng Course ass gelaf. Jo, Erik huet äh, Ding net eng Horn. Okay, äh, ech waarde mol of, ob Peter oder Blu Schrumps zitt oder net. Okay. Eng Positioun hues du dann? Ech sinn 8, also vun dohier. Kuck dir mol nach bësse wech ze zéien, dann iwwerleeën ech mer nach. Okay, dat do ass wech genuch. Ech giff se da lo schéissen, dat Daniel, ne? Hues du hues nach ëmmer? Ja, kënnt. Ja. Ech den Erik schafft jo gutt mat hinnen am Mëttelfeld. Oh, ech huelen déi schéin Ja, Erwähnung. ah fuck, ech hat. Oh mäi Gott. Oh mäi Gott. Ah, Egal. Egal, dat sinn awer nei. Bitte Schwungsspiel. Okay, dat do geet och. Do kruten déi all Shortcut, ech gleewen. Pass op Eric. Oh fuck. Yes. Ech, äh, ech krut Schnëtt, ne? Nö, nö, nö. Komm, Planz, maach et. Yes. Oh Gott, deen huet Feierblumm. Ech wëll net stierwen. So. Yes. Eieiei. De Raoul mat enger Backspam Wetner getraff. War geil. Moien. Salut. Strecken hu mer elo scho gefuer. Äh, dat war déi zéngt. Lo kënnt déi eeleft. Ganz geschwënn Trackmania spille goen, du eis Chris. Worum geet et net? Nach net, nee. Sinn nach net fäerdeg, oder wéi? Mm, zwou Strecken nach. Ja, mir Ze hunn spéit ugefaangen. mir hunn 45 Minutten Ja. ze spéit ugefaangen, yes. Okay. Hm. Ich hab geduecht, dir wärt lo fertig, dat ech keen. Ech géif wéi Vulkangrollen eng Kéier mol huelen mat iech jetzt kucken ob der do wéi gutt der do drop sidd. Vulkangrolle, ey. Okay, dat ass scho gutt. Minuspunkten. Oh ja, Minuspunkten, incoming. Minuspunkten. Hallo? Komm schnell, get reward.x. Hm. Ah nee, dat funktioniert nëmme fir meng Strecken. Ja, dat geet just fir deng. Ah, mir hätte bal 50, 60, 80 Punkten dofir sinn, ech hab do séier gekuckt. Ja, mir si bei 200, si si bei 100, sou Ech mengen den, den Erik oder den, de Chris huet genau esou vill Punkte wéi se zwee schonn dohannen. Kréien ech keng Këscht op, war ech den aneren. Uh, déi. Oh mäi Ja. Gott. Äh, Chris. Ah, Déi, do stoung däin Numm einfach drop. Du kanns mer zielen, wat s de wëlls. Well ech kann och net riicht ausfueren op der Streck. Dat ass ze schwéier. Schéissen eng Green of fir Daniel, bleif do op denger Spuer. Ja. Ech hunn iergendeppes vun dem zwar getraff, ech weess net wat et war. Ja, déi Green Shell. Oh Gott, do sinn ze vill Greens hei ronderëm mech. Ech wëll keng Piranha Planzen an den Erik domadder. Mä jo, wéi du weess jo, d'Genauegkeet vun den Joy-Cons ass miserabel. Bomm, oppasse Chris. Ah fuck, dat war e bëssen ze spéit. Ok, si bommen sech selwer zur Ofwiesslung. Jo, an och retten sech, geil. Ah, wars du dat? Ok. Hien huet nach eng Green geschoss, do ass nach eng, oh Gott, déi Bomm. Oh nee. Alle genau drop. Ein Engländer. Sinn hannert der Zange. Ja, ja. Fuer, fuer, oh fuck. Da krut mech nach mat. Äh, do eng Plaz onnéideg wech Lol, do fiert nach e Geescht, GG. Ja, do huet en e Geescht iwwerholl, oder wéi? Ja, ja. Ah, wéi domm. Dräierchance. Ah, fuck. Sorry Chris fir déi Green, déi do ronderëm déi éischt Ronn. Ah, war dat deng déi éischt Ronn? Merde. Dat war meng, jo. Lo 20 Kilometer oder ass nach Chris fir ofzeschéissen. Dat geet ëmmer. Team Rape, dat geet ëmmer. Dat ass kee Problem. Lol. Oh. Oh Gott, déi Green ass nach rof komm an huet mech bal getraff, wat Chris. Oh mäi Gott. Ja. Oh mein Gott, ich hab nicht da und ich mehr grün. Oh. Ah, das sind Bananen gefuer. An ech hunn eng Kéier gebackspammt. Oh, dat war onglécklech, Daniel. Ja. Backspam nach e Bumerang. Schön deier, wat dat Chris. Nach eng Red. Wann deng trefft. Ass göttlech. Leider net, oder? Also ech kucken no der Itembox. Soss ass sicher. Oh, eng Bomm. Oh, nee. Das ass schon, schon, schon uewen, du fiers ënnen. Ah, Moment, dee fiert och ënnen. Ech fueren ënnen. Yes. Setz mol an. Schéissen eng, schéissen net op den. Ja. Geet, ass op hie gaang. Okay, ech hu ze spéit benotzt. Si laanscht na gefuer. Ah fuck, an eng Blo. Good job, ne, ne. Oh mein Gott. Ech fueren hei no. Ja, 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 ja. War de Pech. Ben, du bass fënnef, äh, drëtten, ne? Ja. Ech bréng meng rout. Si komm do nach laanscht an se kritt nach eng Kéier Feierblummen. Ah Gott, rip. An e Bonbon. An hat. Awer ass trotzdem okay. Ach, do ass er eriwwer gefuer fir den Chris net nach matzekréien, soss wär en nach éischter ginn, dee Knocker do. Äh, GG. Ja, Ja, war gut. Gudden chillege Match dat da, yes. Majo.